Rasanya aneh. Aku merindukan seseorang yang sudah tak lagi ada. Bukan dia yang berdiri di hadapanku. Padahal mereka adalah orang yang sama. Tetapi aku lebih merindukan dia yang berada di dalam ingatan. Ditinggalkanmu adalah sebuah pembelajaran berharga. Aku kini tahu mana yang harus aku terus perjuangkan dan mana yang harus aku biarkan pergi. Melepaskanmu adalah salah satunya. Meskipun hatiku sudah pecah berkeping-keping karenamu. Akhirnya aku bisa menerima alasanmu pergi. Terima kasih. Aku sengaja memalingkan wajah ketika kau tatap. Aku pura-pura tidak mendengar saat suaramu memanggilku dari seberang jalan di persimpangan tadi malam. Aku tidak peduli jika ketidakpedulian yang kusengaja membuatmu membenciku. Karena aku hanya tidak ingin kau tahu rahasia hatiku dan detak jantungku. Sebab aku telah tahu hatimu dan detak jantungmu tak menggemakan hal yang sama. Malam dan hujan adalah perpaduan sempurna untuk kembali mundur menyusuri kenangan. Meski yang manis terasa pahit, peluk saja dengan tawa dan senyuman. Lalu syukuri bahwa ada hikmah dalam tiap perpisahan. Katamu, suatu hari nanti kita akan duduk berdua, lalu membacanya bersama. Namun kau tak pernah datang, hingga lembarannya tak pernah kubuka. Kubiarkan saja terbungkus rapi, seperti janji dua kaitan jari. Hingga aku sadar, buku itu tak perlu lagi kubaca. Ketidakhadiranmu adalah caramu bercerita, dan kepergianmu adalah akhir dari kisah kita. Kisah dari buku yang tak sempat aku buka. Untuk kesekian kalinya aku terhempas pada sebuah ketakutan yang sedari dulu kukubur dalam ketidakmungkinan. Kau tahu, kau adalah puisi paling rumit. Kutuliskan rasa ini di atas detak, pada bait-bait senyum, pada larik-larik tawa. Penaku tajam dan tak bertinta, namun menyemburkan merah tiap kali kuukir kata. Kau tahu, karena aku menulisnya di atas jantung, berharap ukirannya abadi hingga nanti tak berdetak lagi. Kupikir aku sudah cukup sabar ketika mengalami setiap kekalahan ataupun kegagalan. Karena dari sana aku selalu berusaha untuk kembali bangkit dan melanjutkan petualangan. Kupikir aku sudah cukup pandai dalam memerangi segala kepiluan. Sebab apa yang sebelumnya seringkali menghadang selalu kujadikan alasan untuk menguatkan hati saat mewujudkan banyak keinginan. Kupikir aku sudah cukup tegar dalam menghadapi kenyataan. Hingga tak hentinya aku bersikeras melawan setiap keputusasaan yang terus membayang. Kupikir aku sudah cukup kuat ketika merasakan kehilangan. Sampai akhirnya aku berani mempersilahkan orang baru untuk kembali
kembali datang. Akhir-akhir ini kau makin sibuk. Adakah yang kau sembunyikan? Adakah orang lain di hatimu? Lebih baik aku mendengar kejujuran itu darimu, daripada kau berusaha menutupi dan aku berujung mendengarnya dari orang lain. Kau tahu aku tidak suka dianggap bodoh oleh seseorang yang aku anggap pintar. Sudah terlalu banyak janji palsu, kebohongan, dan omong kosong di dunia ini. Tidak perlu ditambah. Lalu kau tertawa dan berkata, "Aku tidak akan pernah membohongimu, sayang." Kini aku tahu kata-kata itu adalah kebohongan terbesarmu. Pesan-pesan singkat berisi kata-kata manis untuknya, juga kemesraan kalian, sudah menjadi bukti yang cukup untuk menghancurkan apa yang kita pernah punya. Hatimu membelah diri. Lantas, untuk apa aku mati-matian menjaga janji? Jijik. Aku mual membayangkan apa yang kalian lakukan di belakangku. Ketika aku khawatir, kau mengkhawatirkan siapa? Ketika aku mencarimu, kau mencari siapa? Ketika aku kehilanganmu, kau kehilangan siapa? Mereka bilang sebuah kepercayaan itu bagaikan kertas, sekali kusut takkan bisa sama seperti semula, dan hanya butuh satu detonasi kebohongan untuk menghancurkan bangunan kisah indah. Betapa saat itu aku berharap Einstein menemukan konklusi teori mesin waktunya, agar aku bisa kembali ke masa lalu dan memperbaiki semuanya. Atau setidaknya cerita kita bisa diedit sehingga beberapa bagian menyakitkan bisa hilang. Kau mulai luluh sementara aku luluh lantak. Jemarimu mencengkram kuat, mulutmu mencoba menjelaskan, dan yang bisa kudengar hanyalah omong kosong. Lepaskan. Mencari seseorang yang menyukaimu karena kelebihanmu takkan sesulit mempertahankan seseorang yang bertahan karena kekuranganmu. Karena yang terindah dari sebuah komitmen adalah ketika kau tahu ada seseorang yang tetap menyayangimu, tanpa peduli bahwa suatu saat nanti segala kelebihanmu akan hilang. Camkan itu sebelum kau memutuskan untuk berkhianat hanya karena nafsu sesaat. Semoga kau belajar, meski dengan cara terpahit, bahwa apa yang sudah diperbuat tak bisa ditarik kembali, dan kata maaf tak selalu menyembuhkan. Akan ada titik di mana kita merasa tidak tahu lagi harus berbuat apa, harus berkata apa, dan harus bagaimana. Sementara segala masalah seakan menghajar kita bertubi-tubi, seolah semua memusuhi dan tak ada yang memberikan tangan ketika kita berusaha menggapai-gapai. Pada akhirnya
kita meledak. Mungkin menangis, berteriak, atau bahkan menghancurkan benda-benda di sekitar kita. Ketika kaca itu pecah dan kepala tanganku dilumuri darah, aku tak sadar. Yang ku tahu hanyalah aku gelap mata. Aku menyalahkan dunia atas ketidakadilan ini. Berjuta kenapa berputar di kepala. Aku tak terima ditusuk oleh seseorang yang paling erat ku peluk. Kalah. Aku merasa kalah. Sedih berganti kecewa, kecewa berganti marah. Ironisnya, menjadi marah adalah hal yang menyenangkan. Betapa kita senang membiarkan dendam tetap membara, panas. Tanpa kita sadari, bara itu membumi hanguskan segala kebaikan yang ada di dalam diri kita. Aku pun terdiam lama, berusaha mengembalikan kesadaran. Ini keliru, pikirku. Emosi hanya akan membuat seseorang menjadi bodoh. Marah tidak marah. Masa lalu tidak bisa diubah. Angkara tidak akan memperbaiki apapun. Saat ini, mungkin aku tak mampu untuk selalu berada di dekatmu, memelukmu setiap saat kau lelah, menopang penatmu sampai kau merasa lega, menenangkan gelisahmu sampai kau merasa lebih baik dari sebelumnya. Maafkan aku, karena saat ini aku memang belum mampu. Namun, ingatlah ini sayang. Meski aku belum mampu selalu berada di dekatmu, meski aku belum mampu selalu ada saat kau butuh aku, meski aku belum mampu untuk menenangkan segala resahmu, doaku selalu kukirim tanpa ada jeda waktu. Aku ingin seburuk apapun keadaan di sana, hatimu akan selalu merasa baik-baik saja. Sadarilah, doa adalah payung paling teduh untuk melindungi kita dari kelabunya dunia. Jangan pernah lupa, aku mencintaimu selalu. Aku mencintaimu selalu. Aku mencintaimu selalu. Dan namamu adalah kata yang paling sering dilafazkan bibirku. Semoga saja Tuhan tak pernah bosan mendengarnya. Untuk kamu yang saat ini bersedih, percayalah bahwa kamu adalah seseorang yang sangat kuat untuk menjalani ini semua. Jujur, aku sangat bangga padamu karena kamu masih bertahan dengan senyum yang tak pernah pergi dari bibirmu. Kamu tetap mau untuk melanjutkan hidupmu, meski ragamu meminta untuk jangan. Kamu lelah, kamu capek,
kamu tak mau terbangun dari tempat tidurmu. Aku tahu sebenarnya kamu hanya ingin menangis, tak beranjak dari kasurmu. Tapi inilah kamu yang begitu kuat, mampu melawan itu semua. Aku hanya ingin mengucapkan satu hal lagi. Mohon untuk bertahan sebentar lagi. Sebentar lagi saja. Aku tahu kamu bisa. Aku tahu kamu mampu. Sungguh amat tak kupahami apakah diriku yang terkasih atau kau bukan. Kau pernah memberiku 1.000.000 kasih, lalu perih kau susulkan setelahnya. Kau ciptakan segudang kenyamanan dalam hati. Kulalui hari demi hariku penuh pedulimu. Bahkan seolah hujan pun tak kau biarkan menyakitiku. Lalu kini derasnya hujan mengguyurku, dan itu tanpamu. Kemana? Kemana dirimu pergi membawa kasih yang pernah menjadi milikku? Namun tanpa pamit, kau membawanya pergi. Bolehkah saat ini ku namai kau kejam? Sebab hatiku yang pernah indah dalam kesendirian, kau kunjungi dengan penuh kepalsuan. Lalu kau pergi begitu saja tanpa aba-aba. Kau berubah bagai langit yang cerah kian mendung seketika. Lalu siapa sangka langit pun ikut menangis, menyaksikan sesaknya perasaanku karena dirimu. Pikir setelah menjauh darimu, memulai hidup baru, aku bisa lepas sepenuhnya dari hal-hal yang pernah ada tentangmu. Aku bisa lepas dari perasaan yang belum tuntas kepadamu. Aku bisa melenyapkan segala rindu yang dulu menggebu. Itulah sebabnya aku pergi menjauh, meninggalkanmu untuk menanggalkan perasaan sayang itu. Aku ingin bahagia, meski bukan denganmu yang tidak bersedia. Tapi aku heran kepadamu. Saat aku memilih pergi, kamu seolah menahanku untuk tetap di sini. Kamu memberi tanda bahwa kamu sedang belajar menerima. Kamu seolah menunjukkan kepadaku agar aku tetap saja mencintaimu. Dan semua perlakuan itu membuatku berpikir ulang. Berkali-kali aku menunda pergi. Aku pikir kamu benar-benar akan belajar membuka hati. Tapi semua percuma. Sepanjang waktu berlalu, yang aku dapat hanyalah luka. Kamu tidak pernah benar-benar menerima. Kamu hanya mempermainkan perasaan yang tak main-main kurasakan kepadamu.
Kamu tarik ulur hatiku. Kamu ragukan perasaanku yang begitu dalam hanya menginginkan kamu. Kamu seperti ular melingkari langkahku, namun enggan menjadi bagian dari hidupku. Kamu hanya ingin bermain-main, sementara aku tidak pernah ingin menjadi mainan. Kamu harusnya tahu, aku yang sudah terlalu lelah memendam rindu. Itulah mengapa akhirnya aku memilih pergi. Aku memilih mematikan saja semua rasa hati kepadamu. Meski tetap saja ada yang tersisa dan terasa pilu. Setiap kali kita bertemu, kau seolah menyalahkan aku. Menyalahkan aku yang memilih pergi. Sesekali merenunglah apa yang sudah kamu lakukan padaku. Bagaimana rasanya menjadi seseorang yang tak pernah diterima. Bagaimana rasanya mencintai seseorang yang hanya ingin memainkan perasaanmu. Atau bagaimana rasanya mencintai seseorang yang meragukan perasaanmu. Itu yang kurasakan. Jika akhirnya kini aku memilih pergi, lalu mencintai orang baru, jelaskanlah pada bagian mana aku bersalah kepadamu. Tak perlu dijawab, perasaan padamu tak lagi ada. Meskipun ada, akan kubunuh secepatnya. Awal dari huruf berkembang menjadi kata-kata. Makin bertunas lewat kalimat-kalimat, hingga berbuah menjadi bait puisi. Dari pikiran liar sang penyair hingga menyesap ke kalbu. Betapa ajaibnya kata-kata itu, indah, syarat makna. Hanya yang mau tahu yang akan tahu. Hanya yang mau mengerti yang akan mengerti. Hanya yang mau memahami yang akan memahami saja. Aku tidak akan mengejarmu lagi. Aku akan duduk dengan sedih di sini. Aku lelah mengikuti kamu yang terus berlari. Aku lelah memahami kamu yang tidak pernah memberikan sesuatu yang pasti. Setiap perasaan butuh kepastian, sementara kamu betah mempermainkan. Kamu dengan seenaknya membiarkan semuanya menggantung tanpa ikatan. Kini, ku beri hak penuh padamu untuk menjauh. Aku tidak akan memohon lagi. Aku tidak akan memaksamu kembali. Aku tidak akan menuntut apapun darimu. Cukup hatiku yang kamu buat pilu. Pergilah sejauh apapun yang kamu mau. Diam-diam, aku pun akan memulihkan hatiku lagi. Seiring langkahmu berlalu pergi. Sejak kita lahir, ada banyak sekali cerita di bumi ini. Salah satunya tentang hadirmu. Tentang betapa Tuhan menciptakan kamu dengan begitu layak.
Banyak sekali cerita yang ingin aku tamatkan akhirnya, tapi tidak dengan kamu. Aku ingin menyusun setiap makna dari setiap kamu. Cerita kita tidak ada akhir, karena sejatinya cerita kita belum pernah dimulai. Yang ada selama ini hanya ceritaku, yang di sana selalu ada kamu. Kita ibarat buku ya. Aku menulismu dengan diksi yang indah. Kamu selalu melihat diksi dari buku yang lain. Kita sudah berada di rak yang sama, tapi kamu justru melirik buku di rak yang berbeda. Padahal di ceritaku kamu istimewa. April, kumohon jangan lekas menua. Kumohon jangan segera berakhir. Tetaplah dengan Aprilmu yang manis, yang selalu aku rindukan diksinya. Perihal April itu perihal jiwa. Banyak sekali jiwa-jiwa yang harus pudar. Salah satunya aku. Perlahan, sepertinya aku harus memudar dari diksiku sendiri. Aku tidak pantas berada satu halaman denganmu. Capek ya, pura-pura jadi orang lain terus. Selalu aja kita yang salah, kita yang gagal, bahkan kadang kita yang tersudutkan. Capek ya, bahagia di atas bahagia orang lain. Rasanya sulit buat percaya lagi. Rasanya sakit untuk kembali melihat lagi. Masa di mana kita akan pulang, juga masa-masa di mana kita akan tenang. Udahlah, kebahagiaan orang lain itu bukan tanggung jawab kita. Diri sendiri lebih butuh itu. Kamu sendiri kan yang sering bilang, semua ada waktunya. Iya, termasuk sekarang. Sekarang adalah waktumu untuk bahagia. Jangan orang lain terus yang kamu bahagiakan. Diri kamu lebih penting. Kita semua gak bisa terus-terusan jadi alasan buat orang lain tersenyum. Padahal kita juga masih sering menangis. Kau tahu, kamu berharga. Untuk saat ini kamu tidak harus mencintai orang lain dulu. Diri kamu sendiri sedang butuh itu. Jadi, kapan mau mulai mencintai sosok aku yang sejatinya sudah terlalu lelah menenangkan orang lain? Kita butuh waktu untuk menangis sebentar, untuk berpikir kenapa selalu aku dan kenapa akhirnya harus aku. Lalu kenapa hanya aku? Aku lelah. Nenangin orang lain terus tapi diri sendiri belum pernah merasa benar-benar tenang. Apa sih yang dikejar? Kenapa sih orang-orang selalu dengan mudah menjatuhkan orang lain? Dunia memang kompetisi, tapi dunia juga butuh manusia. Tapi kadang manusia tidak seperti manusia. Apa sih yang dikejar? Hei, kita hidup sama-sama. Kita masih menumpang di bumi. Jadi tolong jangan terlalu melangit. Karena suatu saat kita semua pasti akan jatuh.
kita akan jatuh suatu saat nanti. Juga kita akan terbang suatu saat nanti. Jadi, jangan terlalu ambisi untuk memiliki dunia, karena dunia tidak butuh kamu. Untuk saat ini kamu harus bahagia dulu. Kalau butuh bahu, bilang, karena masih banyak orang baik di sekitarmu. Jadi diri sendiri lebih menyenangkan kok. Percaya, kita lebih istimewa dengan baju kita sendiri. Jangan pernah merasa terbang terlalu tinggi, karena kita pernah jatuh terlalu dalam. Sekarang istirahatlah. Tanyakan pada diri sendiri, sebenarnya apa sih yang dikejar? Beberapa kata datang karena terlalu lama menghilang. Beberapa kata singgah untuk mencari peran. Misalnya, kamu pura-pura sedang mengetuk pintu rumahku, lalu aku pura-puranya sedang membukakan pintu untukmu. Serindu itu ya kita. Sampai pada akhirnya kita benar-benar paham beberapa kata tadi datang untuk melukiskan wajah senja yang semakin dalam diambil malam. Kita tak pernah tahu kapan waktu akan membawa temu. Waktu benar-benar jahat untuk saat ini. Banyak sekali rindu yang kehilangan haknya. Kita berhasil melewati Januari sampai April dengan begitu kuat. Semoga Mei tidak terlalu buruk ya. Banyak angan yang digantungkan setiap harinya. Ya walaupun hari-hari bulan Mei tidak seramah sebelum-sebelumnya. Tapi aku percaya setelah rindu yang panjang, kita akan lebih menghargai dengan baik arti pertemuan. Kau tahu, kita sedang sama-sama berjuang. Semoga rindu tidak mengambil jiwamu sepenuhnya. Aku takut kehilangan senja 2 kali. Aku takut benar-benar kehilangan itu semua. Mei, semoga harimu menyenangkan ya. Aku ingin tertawa di atas rinduku sendiri. Rinduku sudah kehilangan haknya sejak lama. Dia lupa lagi caranya tersenyum. Padahal dulu aku mahir melukis itu di pipinya. Sejahat ini ya rindu. Saat ini kata pulang sedang benar-benar bermakna. Dulu kita sering mengabaikan itu. Kita terbang terlalu tinggi, pergi terlalu jauh, bahkan hilang terlalu dalam. Kali ini Mei datang dengan tumpukan rindu yang sepertinya kita semua harus lebih menghargai dengan benar apa itu bertemu. Mei, rindu. Tahun 2019 telah kami lalui. Ribuan rintangan berhasil terlewati dengan sekuat jiwa, tenaga, dan hati tanpa merasa terbebani. Tuhan, kala itu semuanya sangat berharap di tahun yang baru
Semua penuh dengan bahagia dan tawa. Karena di tahun yang lalu terlalu banyak goresan luka. Namun apa yang terjadi? Kami terhianati di awal tahunnya. Air menggenangi ibu kota dan juga beberapa kota lainnya. Lagi-lagi kami mendapat luka, tak apa itu sudah biasa. Ya memang seperti itu jika manis berimaji, namun pahit dihianati. Itu sudah resiko tersendiri. Tuhan, sampai saat ini juga kami sama sekali belum menggenggam sebuah bahagia. Ribuan rintangan sedang kami hadapi, ribuan raga sedang bersusah hati, ribuan jiwa telah kembali tetapi rencanamu belum juga kami temui. Cobaanmu begitu merantai-rantai yang pasti. Rencanamu jauh lebih indah kan? Aku tahu itu. Jangan hianati kami lagi ya. Tuhan baik. Kalian jangan menyerah. Kita hadapi bersama, nikmati dan ikuti alurnya. Percaya Tuhan di balik semuanya. Mungkin tahun ini tahun yang takkan terlupakan, tahun yang paling berkesan, di mana semesta hadirkan ribuan rintangan yang sangat mengejutkan setiap insan. Teruntuk jiwa-jiwa yang telah kembali semoga diberkahi. Teruntuk raga-raga yang sedang susah diri semoga dikuati. Teruntuk jiwa raga yang masih dilindungi semoga tak dihianati. Dan teruntuk yang mengakibatkan semuanya semoga terbinasa dengan sedih. Pak Presiden, namaku Rindu. Bukan bunga yang terlalu sering disebutkan di dalam surat kabar. Aku rindu. Latar belakangku bukanlah siapa-siapa. Pak Presiden, aku tak menginginkan sepeda seperti kebiasaan sayembara yang pernah kulihat di televisi. Bahkan aku tidak punya persegi bergambar dan bergerak itu di rumahku. Pak Presiden, aku hanya gadis kecil yang berasal dari kota antah berantah. Keseharianku sama seperti anak-anak seusiaku lainnya. Aku dengar dari guruku kalau Bapak Presiden adalah orang nomor 1 di negeriku. Tapi kenapa orang-orang saling mencaci, adu urat kepala, sehingga semua menjadi kucar-kacir? Apakah itu benar adanya? Apa aku saja yang tidak mengerti pesta ini? Pak Presiden, aku harus percaya siapa? Banyak cerita dan berita yang aku dengar di media manapun. Terkadang membuatku membelalakkan mataku hingga mengerutkan dahiku. Aku harus percaya siapa? Aku bingung. Hingga
hingga menjadi malas berpikir. Aku harus percaya siapa? Malam beriring di jiwa yang bening. Aku di sini merendah hati. Ibunda di surga menatap aku yang redup tanpa cahaya. Sering aku terlupa doa indah untuk Bunda. Aku yang malas adalah aku yang durhaka. Ku pandangi Bunda, aku sedang mengingatmu. kecil bersih, Lihatlah aku yang peluh meraih bintang. pikirku pun melayang. Aku yang malas adalah aku Kasih yang penuh dusta dan tertutup oleh manisnya kebohongan. cerita Lewat tulisan ini aku merindukanmu. tentang riwayat Kutitipkan salam pada malaikat yang suci untuk berikan kabar baik tentangku untukmu. mereka. Diriku selalu Bunda, dimanja, terasa jauh untukku mencium tanganmu yang pernah membelaiku. mereka Maafkan aku yang tak pernah berbakti. selalu ditimpa Melalui cinta dan ketulusan sekalipun hanya doa, aku pun lupa. selalu terurai darinya. Seonggok nisan yang telah usang, tak sekalipun kini aku melihatnya. Tak sekalipun kini aku menyentuhnya. Mungkin beberapa saat yang lalu dan bukan saat ini. Bunda, kini aku telah dewasa untuk menapaki luas dunia. Jiwa raga Restu darimu dan aku berangkat menggapai cita serta cinta. rela dia berikan. Tuhan, sesungguhnya Engkau telah tahu isi hatiku. Maka sampaikanlah pada bundaku bahwa aku telah hilaf, aku telah dusta dan aku lupa. Dan di saat aku ingat, akan ada air mata untuknya. Aku tidak pernah merencanakan untuk jatuh cinta kepadamu. Tiba-tiba waktu, entah dengan alasan apa kau dan aku merasa memiliki banyak kesamaan. Kita punya banyak kisah yang akhirnya kita mirip-miripkan. Dan kau percaya bahwa semua sudah menjadi rencana semesta. Kau percaya akulah orang yang kau cintai dengan semestinya. Sungguh, waktu itu kuserahkan segala kesungguhanku untuk mencintaimu. Aku tahu rasanya ditinggalkan, kau paham rasanya dikhianati, lalu kita sepakat untuk saling menjaga hati. Semua bermula dengan sederhana yang manis. Aku pelan-pelan semakin yakin kaulah jawaban atas doa-doa yang pernah kupanjatkan dalam tangis. Kita mengorbankan banyak hal demi rencana-rencana yang telah kita tetapkan. Kau meyakinkan aku perihal jarak dan waktu bukanlah penghalang rindu. Aku memahamimu dengan segala kesibukanmu. Kita bertaruh demi mewujudkan kedekatan dan membunuh jarak yang menjauhkan. Kau tak pernah mengeluh
meski mungkin saja pernah didera lelah. Aku tidak pernah merasa jenuh meski banyak hal yang harus kutenangkan karena pikiran yang gaduh. Kau dan aku bersepakat untuk tetap menjaga semangat. Kita bertahan demi hari yang lebih indah di masa depan. Kau paham bahwa tak ada yang mudah. Katamu, semua butuh diperjuangkan. Ketakutan adalah salah satu hal yang harus mampu kita kalahkan. Saat keberanian itu muncul menggebu-gebu, entah dari mana asalnya, yang aku tahu, aku tak takut apapun selain kehilanganmu. Aku menghabiskan waktuku untuk lebih banyak bekerja, menghabiskan tenaga untuk menekuni hal-hal yang aku suka. Aku mempertaruhkan segalanya demi kau. Sebab aku tidak ingin kita menjadi sejarah yang dikenang sebagai masa lalu. Aku meninggalkan segala rasa nyamanku waktu itu dan memilih menghabiskan masa mudaku bekerja demi memenuhi kesungguhan memilikimu. Kau pun juga terlihat begitu. Kau lebih rajin bekerja dari biasanya. Seringkali kau ingatkan aku akan target yang harus kita capai. Waktu kita semakin dekat untuk bisa menumpas jarak yang membuat rindu tercekat. Namun pada hari yang tak pernah kuduga, jam-jam yang kuanggap semua akan baik-baik saja, kau hempaskan segalanya. Kau hancurkan semua yang telah kubangun dengan sepenuh jiwa. Kau katakan kepadaku kita tidak punya waktu. Kau ingin menjalani hidup dengan orang yang ternyata diam-diam telah memintamu menjadi bagian hidupnya. Aku sempat berlari menjauh dari kotaku, menghabiskan hari-hari sedih di kota lain untuk membunuh waktu yang terasa pedih. Aku bahkan tak percaya bagaimana mungkin orang yang kusebut cinta ternyata menusukkan luka. Kau bahkan terlihat tak peduli remuk perasaanku. Kau biarkan aku tenggelam pedih, seolah semua yang kuperjuangkan bukan hal yang kau butuhkan. Hingga waktu berlalu, pelan-pelan aku paham satu hal tentang kau. Kau bukan orang yang layak diperjuangkan sepenuh hatiku. Kawan, banyak yang senang membuat kegaduhan di dunia ini tanpa bisa dilarang atau dihindari. Mereka gaduh karena tidak mendapat bagian. Mereka gaduh karena ingin mendapat kekuasaan. Mereka gaduh karena takut bagiannya terbagi-bagi. Gaduh karena kebodohannya takut terbuka dan mengancam harga diri. Gaduh karena menghindari aibnya. Gaduh karena bagiannya yang tak legal takut diketahui massa. Gaduh karena sebenarnya tidak bisa berbuat apa-apa kecuali berbuat gaduh. Kawan, mereka berbuat gaduh di lingkungannya. Gaduh karena merasa yakin akan kekuatan dirinya. Gaduh karena mereka merasa banyak pendukungnya. Gaduh karena mereka merasa diri paling bertahta. Gaduh karena untuk menutup kekurangannya. Gaduh karena sibuk menutupi aibnya. Gaduh karena mereka orang lain adalah pesaing yang tidak ada apa-apanya.
Kawan, mereka terus berbuat gaduh. Gaduh karena merasa hartanya masih kurang. Gaduh karena merasa teman hidupnya tak seimbang. Gaduh karena merasa kekuasaannya ada yang mengusik. Gaduh karena kegaduhannya dianggap sebuah teknik untuk menjatuhkan lawan, mengerdilkan lawan, mencaci lawan, dan memporak-porandakan kekuatan lawan. Kawan, kegaduhan sepertinya menjadi menu kehidupan. Berbuat gaduh untuk menarik perhatian. Berbuat gaduh untuk mempertunjukkan keakuan. Berbuat gaduh untuk memenuhi kepuasan. Gaduh untuk memuaskan diri dalam meraup harta dan hawa nafsu di dunia tanpa melihat mana kawan dan mana lawan. Kawan, kita bisa memperhatikan. Kita juga bisa memilih dan memilah mana yang tulus berbuat dan mana yang gaduh dengan bungkus perjuangan. Mereka akan duduk manis kalau sudah mendapatkan bagian. Mereka akan tertawa terbahak kalau mendapatkan kekuasaan. Mereka akan bangga apabila berhasil dengan berbagai tipu daya. Mereka akan bahagia tanpa pernah menimbang rasa dan tak pernah merasa iba jika banyak insan yang dikhianatinya. Kawan, akankah kita memilih gaduh atau diam tak mendapat bagian walau bercucur peluh? Sudahlah, lebih baik kita diam, jangan gaduh, dan tetap mencari bagian tanpa harus berkeluh. Dalam doaku subuh ini, kau menjelma langit yang semalaman tak memejamkan mata, yang meluas bening, siap menerima cahaya pertama, yang melengkung hening karena akan menerima suara-suara. Ketika matahari mengambang tenang di atas kepala, dalam doaku kau menjelma pucuk-pucuk cemara yang hijau senantiasa, yang tak henti-hentinya mengajukan pertanyaan muskil kepada angin yang mendesau entah dari mana. Dalam doaku sore ini, kau menjelma seekor burung gereja yang mengibas-ngibaskan bulunya dalam gerimis, yang hinggap di ranting dan menggugurkan bulu-bulu bunga jambu, yang tiba-tiba gelisah dan terbang lalu hinggap di dahan mangga itu. Maghrib ini, dalam doaku kau menjelma angin yang turun sangat perlahan dari nun di sana. Bersijingkat di jalan kecil itu, menyusup di celah-celah jendela dan pintu, dan menyentuh-nyentuhkan pipi dan bibirnya pada rambut, dahi dan bulu mataku. Dalam doa malamku kau menjelma denyut jantungku, yang dengan sabar bersitahan terhadap rasa sakit yang entah batasnya, yang setia mengusut rahasia demi rahasia, yang tak putus-putusnya bernyanyi bagi kehidupanku. Aku mencintaimu. Itu sebabnya aku takkan pernah selesai mendoakan keselamatan. Sebelumnya,
Aku pernah diajak untuk terbang terlalu tinggi, berangan terlalu dalam sampai akhirnya sulit untuk melupakan. Perlahan kata kita tadi pudar. Tidak ada kamu, aku bahkan saya. Semuanya hilang secepat itu. Kita baru separuh jalan, belum genap semua. Tapi ragamu sudah harus pulang ke tuannya. Kau tahu, sejauh ini aku paling sulit perihal melupakan. Kenanganmu banyak, aku gak sanggup pergi dari sana. Walaupun ragamu pergi, boleh aku masih meluk bayangmu. Pundaknya pernah hangat. Usapan kecil di rambutku itu yang selalu menjadikan aku tenang. Aku boleh gak pinjam tanganmu sekali lagi sebelum semuanya selesai, menepi, hilang, pudar, dan semua kata tentang merelakan. Aku bingung harus menaruh rindu di sisi mana lagi. Waktu sudah mengambil haknya. Sekarang kita selesai. Kamu dengan duniamu, aku akan terus melangkah di atas mimpiku. Hati-hati di jalan, jangan lupa sarapan. Kehilangan butuh tenaga lebih untuk pulih. Juli sudah mengambil semuanya, lalu Agustus aku dipaksa untuk melupa. Sejahat itu ya. Selamat bertumbuh untuk seseorang yang pernah menemaniku tumbuh bersama. Kalau nanti ada apa-apa, aku masih di posisi yang sama kok. Aku masih jalan di tempat. Terima kasih sudah mengajarkan arti dewasa untuk tidak egois, untuk selalu mengalah, untuk rela terluka demi kamu bahagia. Di ceritaku, kamu berhasil menjadi karakter favorit. Dengan senaturalnya kamu, dengan tingkahmu yang selalu menjadi alasanku tersenyum. Dulu pagi kita tentang duduk berdua. Sekarang malam kita tentang duduk sendiri. Selucu itu ya dunia ciptakan kamu. Sepedih itu semesta mengambil kamu. Tenang, aku gak akan benar-benar pergi. Walaupun Agustus kali ini isinya hanya tentang merelakan. Seseorang harus sudah pulang. Seseorang tadi perannya sudah selesai. Terima kasih ya waktunya. Kamu baik, kamu lucu, kamu akan bahagia tanpa aku. Udah ya, jalan kita beda. Kamu sudah sampai di tujuan, dan aku masih akan terus berpetualang sendirian sampai pada akhirnya akan ada seseorang yang akan menggantikan peranmu. Kamu pemeran terhebat di ceritaku. Berawal manis dan diakhiri dengan begitu manis. Terima kasih manusia baik. Selamat datang di hari baikmu bulan ini. Dan selamat bertumbuh.